Mae'r gyfrol Dim Ond Traed Brain yn gyfrol o gerddi, lliwgar, hardd iawn. Mae yna gerddi hwyliog, mae yna gerddi dwys, mae yna gerddi darlunio, cerddi sydd o bosib yn holi cwestiynau. Ac mae'n drewi! Nes i gael 'y mhenodi yn Fardd Plant Cymru yn 2015 a wedyn ddechrau 2016 nes i gael y cynnig i gyfansoddi ar gyfer cyfrol o gerddi. Felly maen nhw i gyd yn gerddi ffres iawn. Mae'r rhan fwya'r cerddi yn dod o fy atgofion i, o fy mhlentyndod i, ac o brofiadau dwi wedi gael efo plant fel Bardd Plant Cymru ac fel um, person sydd wedi gweithio ym myd cyfryngau plant hefyd. Darllen. Shh! Clyw! Does dim smic. Mae'r stafell yn llonydd. Does dim yn siffrwd na neb yn sibrwd. Ond mae 'na rhywbeth sy'n gyrru gwefr ar hyd y silffoedd, rhywbeth sy'n llechu yn y llyfrau, yn gudd yn y geiriau. Rhywbeth hudol. Mae barddoniaeth yn anodd iawn i'w ddiffinio i blant mewn ffordd, achos mae plant yn dueddol o feddwl, o ie, mae'n rhywbeth sy'n odli a mae yna drefn iddo fo, ond does dim rhaid cael odl, does dim rhaid cael trefn, ond yn fwy na hynny, i beidio poeni'n ormodol am ystyr na neges, jyst gael chydig bach o fwynhad allan o eiriau, yn enwedig geiriau Cymraeg, achos mae gennym ni rai sydd mor hardd a mor swynol. Mae yna dueddiad ella i feddwl na mond sgwennu pethau doniol neu mond sgwennu pethau ysgafn sydd angen, ond mae plant yn dipyn fwy dwys a fwy cymhleth na mae rhywun yn feddwl. Does 'na ddim diwedd i'w dychymyg nhw na'i awch nhw am greadigrwydd, felly mae gallu cyfrannu at hynna drwy waith ysgrifenedig yn rhywbeth sy'n agos iawn at 'y nghalon i. Ti'n agor llyfr, ac mae'n hedfan, yn drybowndian yn dy ben ac yn dawnsio â'th ddychymyg. Geiriau rhywun wedi printio yn dy ddeffro'n swnllyd mewn stafell dawel. Dwi'n andros o falch bod y gyfrol 'di cael ei henwebu ar gyfer y categori cynradd. Mae o jyst yn dangos bod 'na rywun efo bach o hyder yn 'y ngwaith i ac dwi'n meddwl bod hon yn wobr hynod o bwysig yma yng Nghymru. Mae'n bwysig bod ni'n dathlu llên plant, llên pobl ifanc. Mae'n ran cyfoethog iawn o'n diwylliant ni. Ac mae bod ar restr fer yn gampus. Dwi'n teimlo mod i 'di ennill yn barod.